alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maro maxa kumbeni go fayini, a daga go terinkana Mauritania Télévision ka. Sunxaso sunke masala yo haqqati su o kappalle mo nga de barna xadanga moxo be. Yo Allah gana hodo sere be arsaxme, o dana ri taxu yere galli o almamo xoro, ado jarandano, ado fiñax bagandano. Yo da kama na ri taxu yere, wona masala nta wutu, o da suna ko humantunga, wona masala akam. Lenki xanu kunduña, ho soye xore noxonga, Allah ga do sere be arsaxme lenki, kenna o yimme faba, ado xaran moxe, ado almamo xore, a yagani Fodi Yusuf Marega. Yo misiro xore be go danga Sabxa, i ga tin danga Masjid Ansar. Yo a yani ken miside almamaxunga. Yo faba, o dan nawari, o dan tiga, o dan mama. Yo sumen xoten fayi, nafilan sikken fayi. Yo haju tanninga xaya, anga kati kensu toxononga. Angari ñimi Mauritania Télévision ka ngangonga kudo wanna fatan fan sundu debari. Mare mundanga dina nkam. Yo wanti gana, wa mamana, walla ñagana, Allah ganna ambaraji xeeri, Allah nta ankuma abarajinga. Yo, mbaba, Allah wa mare mun kuñini, kembere hodo masalanta be gari, wona suke da bat. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Axnu o xa kuñini silamaxu kuñinde. O duwana xadangani Allah ganna o gollu logo godu gollu kube deberi ku 12 be ga dangi. Tammu fanando tammu na xadu gankenga. Oro kunda ori kuncume Allah ganni ragano danga. Ori sikkinde bere Allah ganni ragano danga. Tammu kebe ga toxo Allah ganna no danga. Yo, mari mu terinkano, o su anda, o almami terinka dome, Fodi Yusufu Marega, o suri terinka dome, o da fayi dome, o ta danga, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo, Sayyidi Limam, o diga menga kebe kamma, a ñimo kore kate sasa, Allah mamande, adalla tigande. Yo, Allah gadi ñongo danga, sunxaso, o da bito tammu fonon dangindi, jomu do xeeri, tammu fillandon xa, o di xa ñama lenki. Yo, o fay kurono, tammu legere noxo ñayi. Yo, o masala nga kebe kamma lenki, ana sunxasun tammu legere, an kenya kamma. Yo, o tirinde nga noxo be sasa, on mulla, ona tuwa. Sunxaso ke tammu legere, xar kongo danga, nan talla de duran battu, ngallan bati wo xere xere. A ga dira noxo nga, kunga tallo, tinkondin Allah, i goli manan ka xon sembendini, i ga tallo, o goli surunga, nkitabenga, i ga a xotondi. Yo, o mulla na bangando danga, ke wuru xoro ma, ku wuru tamme barkinto, Allah gadi xaro, sunxasu barkinte ke noxo. O mulla na kongo danga, on ku wuru, oni birandini kanyaxe. Idan, o gambarantana ku wuru birandini moxo be, Allah da fare ñanga, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah da fare ña danga yaxe moxo fo cire. Fare ñi, aw doroxoto duna kiw kusu, sunxaso ngana ra aw doroxoto no nan xoto kutu, kota kutu ko. Sunxason ku tammu legeru ganari, fare ñi, a ga doroxoto nan xota so. Ani i naxanen citi. Ana wuro ke muman birandi. Ani kadun ko ani wundu i na giri na salli. Fare ñi ken deberini, a ga doroxotono, tammu legeru ku nan xoto sunxaso ke doroxote mumancu. Ke fare, man naxani ke fare. Fare kebe, Allah xafaradan kebe ga danga do kebe garini. Xa kendi moxo so aw ke beti moxo deberini, awa ke beti moxo xore aw deberini kundu. Ke fare, i da tirni nanti a ga ke beti moxo deberini Allah ti, li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Kebe ga dangi na xafara do kebe garini. Fare na kuwate deberini a ti, afala akunu abdan shakuran. Nta ñana kome nalla mama. Fare nda kuña deberini. A xafar geci muriye ngabe. Awa, a tu na du saga katalla gabe, gabe, gabe ñana. Junubun te xa ke xafar geci muriye manne. Amana, harsa, i gati walla mama, mama du kubeni. I gati sikken me harsa, i da, a ndoxu tijani i ga kube deberini. A ga Allah ñagana xafariya. Bon, ke xaso, naxan sitiyen xaso ñani, ona doroxoto, ona sumen ken ko ken deberini kiye. Ona wurun ci kube, o gani kube, nafilani kube, ona fo kafe fare ngani sallallahu alaihi wasallam, ay naxan sitini, xason cu, xaso ke muma sakati ku tammu legero, xana doroxoto, awa, ona xanen citi, ona Allah mbatu ngoni gabondi, ona golli sini ñangi, ona gabondi, kubito tammi noxo ngani, ono na xanen citi. Ono na xanen citi, Allah ganno ña soro beni, i ga i na xanu sitini, i ga yaxen do, Allah fare mbattenga. Yo, samare mun da fami kita handiga munga, Sayyidi Limam. Yo, ga mulla wonan tirindi noxo be sasa, ke tammu legere. Yo, ba woni xar kongo danga, xati innamal a'malu bil khawatim. Gollu ni legeru ña. Allah yille ku gollu kallangonto, a di wutu ni ro xaso ke tammu legeru noxo. O ga mulla na ke be tu sasa, menda Allah mbatu xerxeren tonno. A na ɲi kunŋa o tonŋo Alla mbatte ke ken su jokkinte ɲaani me. Xa Alla mbatte tan ni be ni gano, a na ɲi kuɲa gani mustahabbu ŋa. O gan xawa nan sigi kamma, ku bito 10 noxo. Ku bito 10 noxo, o ɲi sume ke ko ken deberini. O wa wurun nafilen deberi, xona talla fo kafu kun xadi. Taqdim al ahammi. Ke be ga patanta a hamminten ŋa ni, importanten ŋa ni, sirin siri mana ken kanda, kitenen kanda. Xayrul muhimmi ke digamen te ken ŋa, on sabane ke. Fini be ni gan xotome, woni kanda me kan. Ala sabil misal, faren cay be Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, wala radiyallahu anhuma, Allah dunganten ŋa di fa basuma. A ɲi linti ka fannan ka xo deberini, fare misire, sallallahu alaihi wasallam. A ga linti ka fannan ka xo, ke linti ka fannan ka xo, a tuyinte ne faqi gumu maxa, kitabu gumu maxa, Allah mbati ya na an ga deberini, an ta bakka misire ke. An ta tele duran haju deberini an ka ke. Ganta gella, gana xa yigante, yigande litina danga, wala joxe ganta maxa no, an ga bakka, an ga tele joxo. Ku ga fe, an ta bakka, an Allah linti ka fannan xo ke. Xa igo igo ri katey, a kaman ga taxu misire ke, salli haqati fe, a da tu maxa nanti duran programme wa kama. Lesme ya kama. A da tirindi a ti a juwani do kati naxa. A ti nan tere xana xama. A ti anta wa zak. A giri. A ga ti wite lati danga. Nta na linti ka fannan ka xo. Amana an ga linti ka fannan xo ke, an ga giri su, a linti ka fannan xo ke bono. A ti mugu sahiba hadha al qabr wal ahd bihi qarib. Fadamat ayna. A ya xan jigin boko. A ti mugu ke qabr gume fare. A tan nan giri, an nan tara an puni silami ŋa ju, an na deberi. An nan pasan dangara tan naxate bito deberi, linti ka fannan xo i ke misire ke noxo. Ar ke linti ka fannan ka xo wara, linti ka fannan xo, sume ŋa ɲaney, salle ɲaney, Quran xaranŋe ɲaney, xafirge simure ɲaney, ar kutu wara nan giri nan tere, i funi silami ke hajun. Amana, baraje be ga ke fare ngara ko. Ken golli bana an daga debari, an gira an daga an puni silami ke haju, an daga debari. An tere a ɲawa ma ɲawa, an ken ken da an ŋanni en debari. An dan drogote en debari. A ta nan pasan danga da linti ka fannan ka xo debari, misire ke, tan naxate bito. Allahu akbar. Wa ma adraka fare misire. Salli bana wa gemme, misire kutunŋa, tan naxate farlan calle. Idan la gadi ke wara, a ga daga, kinni hajuwa, awa nan tara an puni silami haju ŋa ni. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdi fi auni akhi. Allah wa silami ŋa wande mana, tanka an ga an puni silami an ga de mana. Wona misali kini ke ŋa. Misali birante. I ga da bagando danga, i ga da xirfante te ya ga ɲa. Ke duna. Pata Allah ti faqtatil qatl, sona xisenin ko, ku do na, hadamaren mun pamu, Abdallah ibn Abbas, a ke xisa ken ni ke, xisa tana be ga ke hadamaren me, docteur ɲaana ga jarandi kanga, ga jarandi nonga, xa na ɲi directeur xore ŋa no ke ga kamma. Awa, botunte go ɲi jarini maxa no, yaxare go do remme. Remme ke, a da xasun jatuɲa a ga jarene, a joppe a ga fosono. Yaxare ke ti danga, i wa xa jaren daga ke wala, a ti manna xaranga wala. A ti kina ga ɲi golle be, an taxa golle ɲaana sasa. I di kina boxo bakke ŋa, an taxa golle ɲaana, i janne i wala. A ti danga, a ti dugu. A daga ko hôpital ke directeur nde nanti, yaxare go ɲi yere, a ɲi jarene yere, a remme ke tinto a ga fosono xa mene xa, a ti kina gollen taxa maxa, i mulle nan bogu. Ŋa murna maxa, an na wara, a nan jare, awa, hôpital ke xafu. A ti ke di yere deber ti, tijara ɲa, jula xo ɲa, i ma deber talla. Yugo ke yille, ke ni ɲi, a ga xarsini be kappe me, a ga fokutuna, a ga a sembe nanti tele hijja. A hijji na buri kada butu a de kini, comptabilité be ga hôpital ke noxo nanti, lemine ken jare. I xarsi, mi xarsi bugna ɲime. A ga soxu wuro ŋa de wori wura xo nanti hajja mabrura. Hijura gante. A ken ci me ma xo i ga di i pasi kebe, hijum pasi kebe kinei. Allah da ken ɲa ɲingi danga. Awa, ni tugati ke, janka fo falle a gan xoto ken. Ille nga kara, ken gi kefe mina ga dugu tana directeur nda téléphone, a tana li. A ti, an na moxo gomno nda nga tele do me hija, nga hijinin konte. Parce que sina suro docteur be ga tele do me, i da ga tele hijunga, a yaqqe noxunte na, a sare na ke xaso alan tele. Yugo ɲaxan jini mbogu. A ti manna xani. A ti, ken kota ngara ko anda ngati yaxare kebe an na renme njara. An ga ma dunge hijunga ri ndi moxo ngoni hijum pasi. Nda kine nan tan jare tey. A tan xarsini ku sage nan. Yaxare nga jare ne xafu, an ga tele hija xafu. Allahu akbar. Ande ke wal ajru al akhiratu akbar. Baraje be ga kane lahara ken nan xoro. Jen ken ŋa la bane be ga kenya, ken ŋa la bane fi birene har keleng. O na durxoto, o na me dema. O xasatan ku tammu lagaru noxo ŋa ni, fare ɲi linti ka fa muna nan ka gunda berni. A xo junkon deberi, hara fati falle. Fare ni ku bito 10 legere, a gallinti kafannan ka xo deberi miside noxo. Xa fatiye ngarne sine be, a ra 20 ke biton cu deberi. Amana 10 fono ke dangate, 14 gongo ko 10 legeru a ra cu deberi ilti kafannan ka. Den fo ana baraje nga be ɲene. Xo o goti fo be hammin tengen jiri, o na ku ɲakkanda. O na me dema, o na nawaye ɲa me da. Fare jabi sallallahu alaihi wasallam, man farraja an muslimi kurbatan. Sere be nda xote gana islami kamma ngana bagay, malla gada xote bagan kamma, lahara xote. Allahu akbar. Lahara xote. O be gana nawaye ɲa islami danga, malla ga duna da, malla gada nawaye ɲa duna do lahara. Jan sallu nga tengene, miskina ni nga du, haji gumu nga du, ale tima ni nga du, undu mbaru nga du, miskina ni nga di, o na fa, o na hinne kunga kafo ke noxo nga, ku bito 10 noxo nga, o na golli siri ɲangen dambe cu gabondi. A ga fali salle do sume bani. Allah ga no ɲa haju debarano, o ga sidamini haju nga, o ga debarni. Yo mari mutirin kano, o garam moxe, a do almami, a do faba, Fode Yusuf Marega. A ga do ku fatan fansini kallangun tube debari. Silami ɲagana sere sulenki, an sonde men ga toyi. Walla ɲagana, Allah ga no ya xonda lande. Yo harsa o faba o danga finna dome. Yo ke xaso noxo nga xad kongo danga, nanta o gelli gollu kallangun tube, Allah ga diro xaso ke noxo ga tallo tinkondi nalla. Lailatul Qadr wuro. O Allah yimme dali subhanahu tabaraka wa ta'ala, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul Qadri. O ga kebe mulla sasa, Lailatul Qadri. A gani kebe, o mulla na bangandi, mare munda. Lailatul Qadr, Allah da xiri Lailatul Qadri, Allah da xiri Lailatul Mubarak. Allah yimme ga ti wuro be barkinte ɲani, ken barkinte. Allah ga ti Lailatul Qadr khairu min alfi shahr. An basu ujune xasu. Ujune xasu iri konte, tanci gadi sino na xatto xasu njatu. Ijan an gana kinguru bani kitanga kati betine. An pasanda nga tanci gado xaxu na xatinya betine. A ga an pase ta haqe ba Allahu alam, Allah antu. Xa an pungay. Idan, i be gana ken kite 12. I be gana kite 13, i be gana kite 14. Ken ga be ɲan. Bon, Lailatul Qadr wuro ke, fare nga to na muru kubeni, o na muru 10 legaru noxo, wotrini noxo, 21, o ken ga lenki wuro ke. 23, ken ga no xumane falla wuro. 25, 27, 29. O na muru ku wotrini noxo nga. Awa, Allah ga da mugundi, hikma yani, a ga da mugundi, kuro na duruxute ndeberi, sunxato ke moxo, xasara 10 legar ko na duruxute ndeberi. Wuro na berken xore ɲan. Wuro na berken xore ɲan. Allah gani be gamundey. Awa, a berken xore. A golli sine nga an ga deberi. An ga na salle deberi, salle kenan punga, an ga deberi tanci gere sino, naxata naxata. An ga na sadaxa deberi, an ga sumbu silo deberi, an ga golli silo su deberi. An ga xote bugu silami kama, an ga lismay bugu silami kama. Betin killu gabu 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 ɲan, idkhali surur ala muslimi. Na ɲaxali ro silami kama, xote ɲanda bagay, lisme ɲanda bagay. A ɲi tampi anda nawe ɲangada. Ken baraje nga gabe gabe, o na durxuto na me sawa kunga. Ke ɲan fi kananke. Ke ɲan fi kanan, o na durxuto na kunga boni. O na durxuto na kunga boni, ke xaso no. O na durxuto na kunga boni. Yo harsa modi, wo finni Lailatul Qadri ke ya kamma. Yo Lailatul Qadri. Bon, Allah ti, Lailatul Qadri xangira ko moxo be, rokuto ŋuro. Ke toxo, o mullo natu, mani sigi, i gadi ke toxo wa taxa kamma. Ke i ti fini su ga ɲana, xodo waga, Lailatul Qadr noxo. Fini su ga ɲana, Allah yi wa, ya wa kini malaikanu ni bogole wala ma ko wala xanga. Ni kini gollu ku ci fande na la ma gelle hadamare ma ɲimme gama sare. Kebe gan kitana nga kebe kitana. Xa sine noxo, kubeni gan kitana nga kubeni kitana. Rukutoni be ga ɲana fofo, Allah ni wutu lebel ma fuju balla xana kini malaikanu. I ta ɲaana ke rakutiye ŋuro. Malika su ga sikki do kebe, a na n xallen kina. A na kina. Wuyulla ga. Arjaxe nga kebe maxa. A na kina. Satu nga kebe maxa. Kamate nga ku maxa fu. A na kini. A na kini. Allah ga no ɲa kamu dunko. Yo, haysa Seydi Limamo finna ke ɲa, ku ŋa lambati xoro be, Allah ga di i ro ke 10 legere noxo. Hinnantaxu, fare ɲi motono ndang. Yo ga kebe mulla, Lailatul Qadri. Lailatul Qadri kebe, o ga muruno, xagata joppene lenku wuro ɲa, murunden joppene lenku wuro ɲa. 21 ŋuro. O ga kebe mulla, yala duran taguman su wono, xa an ga ri ko moxo be, a ni jonni noxo ɲa. Yala taguman su wono, i ga koyino nanti, lenku wuro, Lailatul Qadri wuro ɲa. Bon, i ga da ko moxo be nanti kiye ŋa na xa baka kota, kiye labante ɲa baka. A ga na Lailatul Qadr wuro ŋa na yille ŋa na xa ken kiye ke labante ɲa baka, i do fun taguman co fo ŋa yi. Bon, Tuwana gabe, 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 digamen daga do nanti 20 do ɲeru ɲan. Xa o ko ku Soninkara ko xosa sikin 20 ke do ɲeru ɲan ta. 20 ke do ɲeru mbane fe. Ihtimalu kabir nan tani. Awa, sere gabe digamun tenge ke nan 20 ke do ɲeru ɲan. Ku do fare nga da ku yibene ko nanti i ga da wari, awa, a wuro nga i ga ɲi misiden noxo, i ga sallini kammen texe. Awa, i ti ke wuro ani Laylatul Qadr wuro, i ga baka, i soro fili ɲi gajaŋa, i mungu do kota ke gani, hakata be. Yogoni do koy nanti i do fare nga, i lenga kere, o do wari, dore mbatte nga fare ɲeso ke, xo a ga sujini, dore ke batte nga o do wari, ken ya 20 do ɲeru ɲa. Idan, sere gabe xa do wari nanti kuyen xari ke ɲa. Idan, ala kulli hal, o na muru, o tirni ku noxon. O na muru, o tirni noxon ŋa. Yo, Alla ga nogo mundu Laylatul Qadri, o do silami lensiren su. Yo, modi, o xo ke kille, o na, o lefi modi nga halana fonne. Yo, sora be o gira joppa sasa, ay gani إنا أنزلناه في ليلة القدر. O mulla ke sora, o mullu modi na ke sora, a na facciro danga. Kudo o na famuyen kite siri. Komo ga Laylatul Qadr ro ɲa murunu, o mullu modi na ke fatan fansoda. Idan, Alla a do sere fe, xa ga ti inna, a di duwa doro, a derente, a deren xani. أنزلناه, o da o ke sagen katu Qur'ane ɲa. Bon, xo a ga da ko suratu Dukhan nanti, في ليلة مباركة. Wuru barkinte. Idan nati, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Ken ke na xaso ke maxa, ken palle a ra duran bangandi ku ayu fili noxo, nanti, إنا أنزلناه في ليلة مباركة, a do, إنا أنزلناه في ليلة القدر, rukutongoro. وما أدراك ما ليلة القدر خير, an pasangun ta من ألف شهر. Dunanta 1000 xaso, i na ti, sere wa ɲi betini, a kamanda 1000 xaso ɲa, a ga jihadun deberini, a ga sumini, a ga hijini, farenti mutonu muyinte ken baka, 60, 70, sere be ga dangini kana loxo. Idan na Alla ti de fo kina gaya, ke yugo ga da betiyen deberi, 1000 ke xaso ŋa ga da betiyu be deberi, i be ga na ke Laylatul Qadr wuron kita tabane, an pasandanga ألف شهر. تنزل الملائكة, malaikanu ŋa yanqana. Ruhu, a do Jibril, ruhu ke Jibril yani. Bon, Jibril malaika ne ɲani, kalla ga da a toxon ko, خاص بعد العام, a ga da malaika ne ncu toxon ko, na ɲilleri na Jibril duran toxon ko, a fatax malaika ne, fa malaika ne xa do duran titre yare. A do duran titre yare Jibril. تنزل الملائكة والروح فيه. I wa yanqana بإذن ربهم, Alla duŋeyen kamma. Malaikanu, xo Alla ga da ko noxo, Jibril ga ti, o nta yanqana ga nta Alla duŋe. سلام هي. Ma ken ɲa nta bata. إنا أنزلناه في ليلة، وما أدراك ما ليلة، خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيه بإذن ربهم. من كل أمر. من كل أمر. سلام. Ki su i da su yanqana fofo ga batanta ɲaana. Gelli ke sine kundu. Gelli awa Laylatul Qadr wuron kota. Ma waga Laylatul Qadr wuron kota. سلام هي حتى مطلع الفجر. Malaikanu ŋa kuɲindini. Ma bacir nga ɲingi. Ke ŋuro moyi o mumini i kuɲindi. O, Alla ga no ɲa malaikanu ŋa kuɲini. Amin, Allah ya Rabbi. Alla ga no ɲa na, a ga na o ɲa kappa taqsirugumu beni i gi taqencirondi ke sine noxo, Alla ga no kappiya. Amin, Allah. Ku beni ga kara, Alla ga na hinena, Alla ga ni nemana. Amin, ya Rabbi. Awa, sora ke bi ikhtisari. Inshallah, yo, maro mutarinkano, o suwanda, o almami, a do o xirse, o xaranmoxo, o yanda tarinke domi. A ga da ke sora kallangunte, a ga da facero danga, yo, sere su, an ga xeeri mulla, yo, fowura an sondomen ŋa. Walla ɲagana, Alla ntu kuma Laylatul Qadri wuro mbarajen. Yo, Seydi Limam, harsa, o ga an tirindini noxo be. Est-ce que ke wuro ga na hari? Duran digamu wono ŋa, wala duran duwanŋu wono ŋa, kun ga sabati, o ga n xawa nan sigi kun kamma, ku do o ga nta mulla xeeri ke no firi. Ke xafar ge si muriye fi xoore yani. Fare ŋa i da ko hadisi ŋa nanti a ga na taxu noxo bana, Alla wa iri ken da bata, Alla maghfir, Alla yampi maxa, Alla tubu laginda. Alla tabane ta aw kono, sita, o mati kota firi, taxu raga ban. An pungu 70 ta. Yogo nti 100 ta. I tan digam kum me soxe. Parce que 100 an pungu 70. Sigara ga bane fare ŋa ke kono. Alla yampi maxa, Alla xafarnda. Faren ko dunke Aisha radiyallahu anha. Ar faren tin nanti ŋa na tu wuro be gen Laylatul Qadr wuro nan patanta na manako. A tan na ta, اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Alla nke ni yampana, ŋa yampe mulla, yampe maxa. Ruwaye go ti, إنك عفو كريم وتحب العفو فاعف عني. An ke ni yampana dere, ŋa yampe mulla, yampe maxa. Ke digame kundu. Fare mati, an ga na tu ke kota be, o a ga na ay, en ku kaniyande, en ku yaxarin cire, en ku remuwane, en ku ke, en ku xalisi, en ku kada, en ku woto cire, ata yampe. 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 Hadamarenme foto xana. Hadamarenme wona Alla ɲaga yampe ke ya. Parce que hadamarenme Alla ntorono aljanna abada tant que an ga ma labe baka junubu maxa ɲa. Parce que xanda xayrono, malaika nango kono, xarlenti kanango nanti xaro, xalabanto. An na labe, imma Alla, an na golli sunu dabari na funga junubunu ŋa, Alla na yampa maxa. Walla an na ɲa an ga da kubeni ɲa, an nimisi, an tubi kata, Alla na yampa maxa. Kenge fa Alla na watu do lesme do xote waran kama, an na junubun xafari. Kunga ma xafari so, an torono aljanna, mina an taxamundi ya ponne, i na junubu be ga ŋa, i na kumba ga. Sasa gelli duna, o na n xusaki kata Alla, o na tubuye mura Alla maxa, Alla ni yampana ɲa. Alla, comme n ga di junubu ndabara moxo wo moxo, an ga na yille kata Alla yampana maxa. I ta Alla wi, i kitten boyini kiye, kudo kubeni ga wuyu kitene, i na tubi katiya. Wuron xara, kiyen xara, ko ya na kitten boy, wuro na kitten boy, kubeni ga kira kutene, a na tubi, kubeni ga wuyu kutani tubi laga. Ma kiyen ga na ga bogu ken xana. Walla a ɲonki ga kina xara xara. Walla kiyen ga na bogu ken xana ngota. Jan hadamarenme, an ga na tubi, an ga golle nga bono bono, an ga na tubi kata Alla, Alla yampe ɲan xotan ke junubu ke. An daran conno me, nanti Alla ni yampana, Alla yampani maxa, ta junubu nga na kammu ke do ɲi naxan paga. An ga na ta Alla daga yampi maxa, Alla yampana maxa. An junubu nga na kammu ke do ɲi naxan paga xadi. An kara an jofi kati Alla, i ke Alla, an ma yampe muri maxa. Xa na ɲa an junubu ke fili kapenti ɲaxatina noxo. I da me xafari kine na yampe. Yo xa, o na durxoto, o na dusa kata Alla ti, i kome nga na tubi, a ga na ri kati xadi. Alla ti tuba na mulla, inna Allaha yuhibbu tawwabin. Awa tuba na mulla, a ti, i misale, kome nga ni ke Alla kuto, ku sere nga na golli bure ɲi nga ndari, an nan dina kuto, ntaxa inke do ke ntaxa ɲa, a ti ke kome nga na ri kati, yo ɲaxalini, nan kuto sere be, an da banga maxa, an cetu fon, an ɲigande ndanji ne ke ɲa, an ga saharangunne noxo, daba ke dan piri, a da ɲigande ndo, an mini fo ndaga. An da muru an kora, an jikiran kuta, an daga taxu yitte ŋure, an daga taxu noxu, tina kalle ndugu yere. An ga kengende daba ke xusi le, katta nga xadi. An da daba nxar be laga. An ɲaxali bure maxa an xoti Alla, nke anan kama ɲugo mana ɲanin kome. A ta an ke ɲaxali moxo, i ke Alla kome nga ni kuta nga na sage katiya, ya ɲaxali nan xuto ke. Janande ke wari. O na dusa kata Alla, Alla tuba na mulla. Aw ɲaxali kome tubu ngani. Bon, o na jampe mura la maxa. Alla ga no ɲa soro be ni, i ga tubini katta Allah subhanahu tabaraka wa taala, sado kallen buciri fane gefe. Yo, Seydi Limam, harsa o ga ntirde noxo be, ke wuru, ku wuru barkinto, ke tammo legere kundu. A da lambatiye ɲa tirindi, a da sallu ɲa tirindi, xo an ga fatan fanso daga moxo be, a da xaranŋe ɲa tirindi, a da goli sirde berinde ɲa tirindi. O na tinŋe sallu ku kara. Yo, yogoni wudu inda nafila ke salli. Soxofon falle, o ga nafila ke be salli. I ga na salli. Yali kinŋa, kin wose nan danga wurun sikke, hara ga na gama Lailatul Qadri. An ga, o ga a kon a tunu nanti, a ga ɲa nan danga sikke, ma fonna sikke tana debari. Ken o toxon tarawih ke dangi yan falle. Bon, farin jabi sallallahu alaihi wasallam. من صام رمضان إيمانا واحتسابا. Ati, ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا. Ati, ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Kusu, i be nda sunxason cumi. An caxe liman ka wala an kam. An da mbara je muralla. Xa kan ta ko malle ga te, he kati ken salme kan cumin. An mura Allah na pa junubu be ga. O kadalika i be na sunxason na filan. O kadalika Laylatul Qadri i be nda debari. An ga na ke be debari, an na ke ɲa kitan. An ga ma ke be debari, an ta kitan. Nafila ke, a barajen xote, n xore ɲani, a gabe ɲani, a sire ɲani. Xa duran farla fe. Farla fe, sume ke ani farla. Xa fongo lingo lingo, wonde tini farla ɲani. Awa, farla fe. Far sunna ɲani, faran debari, faran ga golle be debari sunna ɲani. Idan, i be nda debari, an na barajen. An ga ma debari, an ta barajen. An ta barajen kit. Sanjane ngana. An ga soxo. An da fokita an ga ma soxo. An da fokita gella ngana ɲaagi. Maken. Bon, lahara ken xa ɲaagi en tano. Ɲaagi en tano. Bon, walillahi al-masal al-ala. Duna, ke de jere soxo, ke de xuto soxo, ke de bara xoren soxo. Xa su soxo, xa ilu kunta bana de. Ay. Ka me ngana moci bo gamari. Ke da awa barati bani soxo, ke de barati fili, ke de tankarage barati soxo, ke de kame barati soxo. Xanta bana kita jan sallu ku xa, ke da awa nafila na, a da farlan bana salli. Ke xa gar farlan salli, tara to fudo wotir salli. Ke xa ga nafila depe ke debari ni sunke nga da ke ɲa debari. Ke xa da farlan debari. A da nafila depe ke boga debari na debari. Wuro no xa da wurun ci ken debari. Ando ke lanti jokon. Anti jokon. Xa suro baraji kita xa ta ɲokon. Xa ta ɲokon. Bon, Allah ga no gollu ko, o gani xalisi. Farande ko sallallahu alaihi wasallam, nanti ma ikhlas amalaka yakfika al-qalil. Allah. An gollun xalisa la da, folmani nan ŋosa. Folmani, jannan folmani ko xusa, Ko sa xalisi bana na gabondi. A xalisi bana na gabondi. Na gabondi. Alla ga no ɲa, o ga gollunde barna xalisi kamma, ta Allahu subhanahu wa tabaraka wa ta'ala. Yo Seydi Limam, harsa o finni ke o bito tammele garu beni, Allahu jalla jalaluhu, a fonnen siraxu ŋa, a ga hinne fare ɲi motono ŋa, sallallahu alayhi wa sallam. An kore o danŋa katta fumbe ga tingana gelli itikafan naxu. Itikafan naxu ke, gundo be ga ya, o mulla, mare munna fatan fansi kiti ke ŋa siri. L'intikaf nan ko betiya na a baraje ŋa be ɲa. Parce que a ga na xa ɲaana, a do n sume ɲa ɲaana dome. An ta ɲaana ganta miside. An ta dabarnan ka. An ta la dabari miside. Gella haranka salli no kudurangano. Ay. An ta la dabari miside. Gella ga na xa ɲi. An ga bitan jatu ɲaana ko an na bito sege ɲaana. La budda juma na ɲi no ŋa. An na daga juma miside. Ko do juma ke na ɲi no. An na dabari. Bon, i be ga na a wuru bane, an ga na dabari. To, malla ga da fonci gabe kutando jahannaba naxa. A barajen gabe, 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 a barajen xore ɲaana. Farende dabari, a saybenende dabari, a xo junkono dabari, a barajen gabe ɲaana. Bon, an ga na bogu, ewa, sariya gumun ga ra ko moxo be. Hari ga na furen coxonda, an ŋure, an sallini fure. An ke, an na it har almamaxu, an ta, an ba, paranta na maxa ɲa almami. Salle, Quran xaranŋe, finkoŋe, an na kuwata. Har xaranŋo di tan na maxa du soxla ke ŋa, an na, an ken na, an ko, an nan kiti, an kutini baka duna. Bon, an ga na gelli yaxare ɲa ga na xa ɲi. Bon, a do sume ɲa ɲa dome. Gelli su, sun, awa, an ga tali ti kafa nan kaxu. An dan kaxu laxa ɲaxare, an da la ɲa dome, sun xa sun ŋurunŋa. Xa an ga na linti kafa nan ko, an da ɲaxare ti ɲome, har wuro. Wuro fe kiye fe. Asu. Bon, ko an ga da kun dabari linti kafa nan ko ŋo bon, an ga da bitan jatu be ko, an ni tokkini me, an ga da tinne ko ya ɲa, an ni tokkini me. I jana an ga da xaranŋo kota be kiye nan xaranŋo miside ke. Awa, an na dabari, an na ŋaniya, batiye ɲa, an ga di tunta Allah. Gella ga na xa joxe nta maxa no, xo ga dangi fana ke moxo be. An na ɲi serenti gande tan daga miside, Allah baka an ga tele joxe. Allah baka an ga tele. Haju be, haju be ga. Misali maxa, hari serendara maxa miside, Allah tala baga no xo fare. Sallallahu alayhi wasallam. A xoy dun kella kuɲi miside noxo kota yogo. Wuro fare ndaga a da yaxare ke, a da bagandi. A ga da bagandi saybe ni filliri, i dangi saybe, i dangi fare ŋa, i di tanjo di dangi. Xo an ga da an cere saxamonte ɲi nuxu yagunte, an ga dangi. I ga dangi fare nta xa sigi wo. A ti yaxe Sawda ta hani. Allahu akbar. A ta ri mpo ɲi misire ŋa daga. A ita Allah fare an da man sima. A ti buli sema ciro ala foro no xa sondo munga. Foro ni sondo. Awa, xana daga halaki, ke ɲani nga saba. Ke ŋa, hadamaren gella an ga na daga noxu be, noxu sikkanta noxo gelli fi ga na baganno. Sere nda wari maxa junubu ke ɲi. An ga ri moxo be Allah ko. Allah bandi. A kama na maxa. Yo, kundu ɲani Seydil Mami, o dan tiga, o dan mama, an ga da fatan fansende kallangun to be debari, o do mare musu andi fay domi, o su andi tarinka domi. Walla ɲa gana, Allah ganna o di su nafa domi. Yo, itikafan naxu ŋa, an da bangando danŋa, an da ko har sere ndi ya xeɲa gana daga. Yo, hara gana ɲa Suleiman Diallo niya, yo, ina i di golle ke ni simma, i di famu. Yele golle tan ga ɲi haqilen ŋa, i na bakkeya. Yo, o wanti gana, o wan mamana, Allah ganno ya xon dallan danŋa, o danganna dalla, kuma sala ŋumeni ndebarin. Yo, mare mutarinkano, o do sere be ga ɲi dome, o almami ɲani, a do faba, a do xaranmoxo xore, a ya ga ni Fode Yusuf Marega, a ga da ku fatan fansin kallangun to be debari, o da xa suwandi tarinka dome, o suwandi fay dome, o walla ɲa gana, Allah ganno na fatiya, o walla ɲa gana, Allah ganna sonxaso kebe, o ga noxo ŋa, baraje be ga, Allah ganna ta xodo salamin su ko manto ŋa, ma tatana, Allah gana ko raxa su ko manto. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.